Autoridade Protesaun Sivíl, APC, halo teste sirene, hodi fó sinál ba komunidade sira, bainhira mosu tsunami ruma iha Largo Lecidere, Dili. Atividade teste sirene ne'e realiza iha kuarta-feira, loron 31 fulan Maiu tinan ne'e, husi Autoridade Protesaun Sivíl, iha área Largo Lecidere, nune'e mós iha Tasi Ibun, Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato, Comoro, Dili. Adjuntu Operasionál Terrestre, APC, Martino Fátima haktuir, objetivu husi teste sirene ne'e maka atu komunidade sira bele hatene informasaun sira liga ho hanesan rai nakdoko, inklui poténsia ba tsunami ruma atu akontese, nune'e bele evakua no salva ida-idak nia an bainhira rona sirene lian. Halo instalasaun ida-ne'e, tanba ita hatene katak iha instalasaun, ha'u instala sistema ida-ne'e iha 2016 hanesan ne'e. Depois halo inaugurasaun iha 2019. Depois liu tiha ida-ne'e, sistema ida-ne'e ka aparellu ida-ne'e avaria tiha. Depois iha 2020, 23 ne'e, ita hahú halo manutensaun fali. Ne'ebé agora daudaun kompañia ne'ebé mak halo manutensaun, mak ita bolu kompañia husi ATA. Sira halo manutensaun ba iha sistema ida-ne'e. Ne'ebé agora daudaun sistema ne'e la funsiona. Objetivu ba iha sirene ne'e ka hanesan? Objetivu ne'e maka ita utiliza sistema ida-ne'e ba iha alerta, ba iha alerta sedu liga ba iha kuandu ita hetan boletin sira ka informasaun sira liga ho rai nakdoko i potensiál ba tsunami, ita buti ka ita halo sirene ida-ne'e halo lian para depois komunidade sira ne'ebé maka rona, ita evakua ita-nia an, ka ita salva ita-nia an. Aleinde sirene ne'e teste iha kada fulan ka tinan ida dala ida? Ita foin atu hahú para depois hanoin atu halo, antes ita atu halo regulár ba teste ba iha sistema ida-ne'e rasik, ita sei Autoridade Protesaun Sivíl iha ona hanoin para depois atu halo simulasaun ka formasaun sira ba iha, sosializasaun ba sistema rasik ba iha ita-nia komunidade sira ne'ebé maka besik iha área sira. Iha Dili ba parte sirene ne'e ba monta iha parte ne'ebé? Ita foin ba iha sistema ida-ne'e, ita foin monta rua iha kapitál Dili, ida mak iha Largo Lecidere ne'e, ida iha aeroportu Nicolau Lobato. No Autoridade Protesaun Sivíl iha ona hanoin atu fó informasaun ka sosializasaun kona-ba sistema ida-ne'e ba komunidade sira, liuliu ba sira ne'ebé hela besik iha Tasi Ibun. Nune'e mós Diretór Nasionál Lojístika, Ministériu Interiór, Fernando da Silva Cardoso hateten, Ministériu finaliza ona manutensaun ba ekipamentus ne'ebé iha. O, ba sira ne'e prinsipál ba atividade inspesaun ohin mak ne'e. Lojístika Nasionál husi Ministériu Interiór, ita finaliza ona manutensaun ba ekipamentus ida-ne'e. Ekipamentus ne'e hanesan alarma sedu ba tsunami bainhira akontese. Ida-ne'e maka tanba obra ne'e finaliza ona husi be kompañia. Ne'e maka ohin loron ita mai be halo inspesaun para bele halo ne'e prosesu ba oin. Karik garante inspesaun ne'e karik han tempu hira? Inspesaun mak ne'e tanba ita iha fatin rua, alarma ba tsunami ne'e iha Dili laran iha fatin rua. Fatin ida mak iha Largo Lecidere ne'e. Fatin ida iha fali tan be saida Comoro, iha sei aeroportu nian ne'ebá, ne'ebé iha fatin rua ne'e mak ita sei halo inspesaun. Tanba iha ne'ebá sei finaliza hela, sei iha instalasaun ninia sei sistema ruma, ne'ebé ida ne'ebá lokraik mak ita foin hala'o. Tanba sá Dili fatin rua ne'e sai hanesan fatin sentru ba iha monta sirene? Tanba alarma ba tsunami ne'e sempre, buat ida tsunami sempre mai tasi. Entaun ida-ne'e mak hili fatin sira-ne'e, fatin sira be estratéjia maka fatin ida husi parte leste ne'e mak ita monta duni iha ne'e, iha duni Lecidere ne'e, iha fatin oeste ne'e mak ita monta iha Comoro. Para wainhira akontese dezastre kona-ba tsunami ne'e, fatin rua ne'e bele fó alarma para ita-nia populasaun sira bele rekua ba fatin ne'ebé sei seguru. Karik ninia alarma ne'e halo populasaun fó impaktu ka lae? Ha'u hanoin impaktu la iha. Tanba ita, ida-ne'e ne'e, depois de ne'e, ha'u hanoin husi ekipa tékniku sira sei halo avizu ba ita-nia populasaun sira liuhusi média, para sira bele komprende funsaun husi alarma ne'e. katak iha tempu ne'ebé akontese dezastre, bainhira alarma ne'e fó sai, alarma ne'e lian, entaun hotu-hotu tenke boka. Razaun hili monta sirene iha fatin rua ne'e, tanba tsunami ne'e mai husi tasi, no fatin hirak ne'ebé estratéjia duni. Hanesan iha parte leste nian, monta iha Lecidere, no oeste nian, monta iha Comoro. Nune'e wainhira akontese tsunami ruma husi parte rua ne'e, bele fó alarma atu populasaun sira bele evakua ba fatin ne'ebé seguru. Iha parseiru lima mak fó apoiu ba atividade sosializasaun ne'e, mak hanesan World Vision, Plan International, Care International, Oxfam, inklui Cruz Vermelha Timor-Leste. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.